D acu i yeǧǧan Meẓyan Racid iǧelleb-d, yexdem asefru-nni din din, yexdem le mixage-nni? Parce que Rachid, c'est un grand réalisateur. Yexdem la réalisation théâtrale, ça sent pièce de théâtre, yexdem netta le mixage-nni, akkit. D acu i t-id-yewwin? Xaṭer-nni, apparemment, yufa télex. Akkagi-nni zdaxel la poubelle, yufa, yerfed-it-id, yufa belli d Ṭawes i yemmuten. Din din, yekteb le texte, ayen i t-yessawel-as Mǧahed Ḥamid, yeẓra belli Ḥamid yettṛidwi deg les musiques, yexdem la chanson-nni. Lexbar yeckuṭṭeḍ-d deg waḍu, aḍu yuẓa-d ɣer lebḥer, Allah, Allah. Lebḥer lmujat la tteddu, tḍegger-aɣ-t-id ɣer wemnar, Allah, Allah. Lexbar yeckuṭṭeḍ-d deg waḍu, aḍu yuẓa-d ɣer lebḥer, Allah, Allah. Lebḥer lmujat la tteddu, tḍegger-aɣ-t-id ɣer wemnar, Allah, Allah. Deg uxxam yesseqluq leḥwal, deg uxxam yesseqluq leḥwal. Sliɣ mi d-yenna, sliɣ Ṭawes mi d-tenna. Alamma tewweḍ ɣef tedmi n leɛḍam tefsi. Ad nruḥ axxam ur nessin, Allah, Allah. Alamma tewweḍ ɣer wafud tettanfufud. Am lkuca deg lqermud, Allah, Allah. Alamma tewweḍ ɣer daɣma ḥezna lumma. Ad nruḥ axxam n dima, Allah, Allah. Tecniḍ, teḥkiḍ ɣef Lunǧa, teǧǧiḍ-tt s wegzur-nni. Am kem ay tiɣilt turǧa, s lɣedni-s ḥedd ur yeɛli. Tecniḍ, teḥkiḍ ɣef Lunǧa, teǧǧiḍ-tt s wegzur-nni. Am kem ay tiɣilt turǧa, s lɣedni-s ḥedd ur yeɛli. Tezdi lqedd-is ur tnuǧa, tezdi lqedd-is ur tnuǧa. Tendeh s lebɣi, s lebɣi n wul-im. Tendeh s lebɣi, s lebɣi n wul-im. Ɛlay, ɛlay, a taẓrut, a taẓrut, ad ẓreɣ tamurt n baba d yemma, d yemma. Ɛlay, Tamurt n baba d yemma. Izger-aɣ-id ucewwiq-im, deg-s acḥal d lmeɛna. Yeḥka-yaɣ-d ɣef lehlak-im, nezzuzen ayen i d-yenna. Izger-aɣ-id ucewwiq-im, deg-s acḥal d lmeɛna. Yeḥka-yaɣ-d ɣef lehlak-im, nezzuzen ayen i d-yenna. Acḥal qerriḥet lmut-im, lmut-im, ɣer wulawen i d aɣ-teɛna. Yella wabɛaḍ, yella ulac-it, yella wabɛaḍ, ulac-it, yella. Ça fait que rien, petit magnétophone, teqqim akken, ini-as ur s-rnut cay, isefra akk, la voix, l'exécution musicale, tesɛa sser-is akken, eh ben, xaṭer yečča-t-id nnif, yečča-t-id nnif fell-as. Donc, il y a eu un boom les années les 70, et Rachid, dinna kan i commencé ttɛasant. Et ḥulfaɣ-d même mi d-yuɣal en 89, 90-nni, xaṭer i commencé, llan daɣen ilemẓiyen ttenǧaɛen akkagini adabu imar n octobre, nekkni, tfehmeḍ, neffeɣ-d, nebɣa ad ken-nerẓ akk s lasel, tfehmeḍ. Commencé neqqar-d akkagini, ttxaẓareɣ-d akkagini, ttxaẓareɣ-d kan akkagini. Il y avait une petite, genre, un petit traumatisme. Xaṭer-nni, en 82, ad uɣaleɣ l'affaire-nni mi d-isɛedda leɣna-nni n, Allah, Allah ya ɛemmi Sliman. Ṣaleḥ Saɛdwi. Et tinna ttɣenniɣ Si Muḥend U Mḥend, c'est qui ? C'est Rachid. Iɣenna-tt Zeggan, iɣenna-tt le chanteur Zeggan, après iɣenna-tt Saɛdawi Ṣaleḥ. Ttɣenniɣ Si Muḥend U Mḥend, ameqqran n ccuɛara, deg isefra ur s-izmir ḥedd, yeched lǧil n tura. Ttɣenniɣ Si Muḥend U Mḥend, ameqqran n ccuɛara, deg isefra ur s-izmir ḥedd, yeched lǧil n tura. Asma telliḍ conseiller artistique n Misum en 1978, ttɣennin 69, ttɣennin ɛni imar. Wigad-nni, les célébrités-nni. Donc, et les textes n Rachid, win i t-iɣren akkagi, ad yissin akkagi les textes-ines akk, yesɛa une signature zdaxel. On dirait comme un artiste qui signe quelque chose zdaxel. Les tournures de phrases, les expressions, ɛadi d-isuffeɣ, tura Ugadeɣ, teṭṭfeḍ la chanson Ugadeɣ, yexdem-itt mliḥ Malek, l'enregistrement lɛali, teffeɣ-d akka, la, ad teẓreḍ. Yal vers, c'est un proverbe. Ugadeɣ lmal yeksan di nnher bab-is, ugadeɣ a wihin, mu teqqarem, d argaz, à peu près, win mu yerẓa uɣaref, donc, ma tegmis n urgaz. Donc, ugadeɣ ad agadeɣ. Donc, le texte-agi, non, c'est pas facile d'écrire. Et ma tebɣa vraiment ccna n teqbaylit ad yekker sseɛd-is, ilaq ad nuɣal les textes-agi, non. Et ad nuɣal à la chanson, texte, ad uɣal ar zdat, mbeɛd ad uɣal ar deffir, ttkemmileɣ. Rachid, yenna-yi-d ad mmteɣ. Nekk lumeɛna, Isem-iw, 50 sna akka d tasawent ad t-id-ttaddren. Yenna-k axaṭer, yenna-k aql-i ketbeɣ 300 les textes. Yesɛa 300 les chansons xedment i kullec. Sin nefka-ten i Stina, lxalat, tekcem la chanson, c'est ça, lxalat akk d lebḥer. C'est une chanson sentimentale. C'est une chanson d lebḥer, mais à chaque fois tesliḍ la chanson, tḥusseḍ belli tettɣerraqeḍ. C'est ça que les paroles, au début, c'est simple. Mais à chaque fois tesliḍ, tḥusseḍ belli c'est comme si on noyait dans quelque chose. Donc, yerra tajmilt i Zina Rnu d Wnisa, la Yamina s tbuɣarin, necfa f lǧebba telsa, d lǧid asmi s-tt-id-wwin. Donc, c'était vraiment retracer l'histoire des premières dames. Zina Rnu d Wnisa, la Yamina s tbuxarin. Zina Rnu d Wnisa, la Yamina s tbuxarin. Necfa f lǧebba telsa, lǧid asmi s-tt-id-wwin. Amezruy mazal-t ass-a, ad yeḥku ɣef taqdimin. Donc, dinna, il commençait Rachid à déranger, un truc comme ça. Almi ttraǧun-t kan, ama. Ttraǧun-t kan, ttraǧun-t kan melmi ara s-ḥuccen iḍarren. Mi akken yeldi i yilemẓiyen tawwurt, leɛmer iqfil, leɛmer acḥal tikkal selleɣ akkagi, nsell akkagi di musique akkagi, sina cwiya kan, non, non, non. Ixdem akken mliḥ, yelha. Sina Racid ixuṣ wagi xaṭi. Ɣur-s acennay, afennan, amefrux, deg tefsut, akken tebɣu tili la couleur-ines, neɣ ṣṣut-ines, yesɛa amkan-is. Yettkritik wara kan, non, jamais. Donc, asmi, en 82, donc, yesɛedda-d la chanson Allah Allah ya ɛemmi Sliman. Allah Allah ya ɛemmi Sliman, ixdeɛ-iyi s laman, ḍḥiɣ d aɣrib di tmurt-iw. Allah Allah ya ɛemmi Sliman, xdeɛ-iyi s laman, ḍḥiɣ d aɣrib di tmurt-iw. Di taddart-iw ṛwiɣ lemḥan, sḥercen fell-i aytma iḍan. Di taddart-iw ṛwiɣ lemḥan, sḥercen fell-i aytma iḍan. Ṣaḥḥa ccah, ccah i ṛṛay-iw. Donc, imaren, directeur n radio, Boualem Chérifi. Donc, staxren-t-d, ṣubben-d ɣur-s direct. Netta déjà, amek i tebda la censure-nsen, ad d-fken un créneau horaire ur sellen ara akk lɣaci. Une forme, hein. Neɣ ad d-fken un thème ur tezmireḍ ad tḥerkeḍ. Tfehmeḍ? Le thème-nni, ur tezmireḍ akk ad truḥeḍ l'identité neɣ la politique. Neɣ ad sneqsen acḥal n sswayeɛ i ilaqen. Donc, ikemmel ixdem, axaṭer mi d-yuɣal en 70, yewwi-d aṭas, mi yexdem deg la radio-nni, le Paris, yeɣra le théâtre dinna, yexdem le théâtre semi-professionnel daɣen akked Iṛumyen, yuɣal-d ar tmurt, aṭas ilemẓiyen i lancé deg théâtre, wigad ixedmen yid-s, Nwara, Mhenni, Lacref Yidir, collaborin aṭas d Zaɛnun, d Saɛid Zaɛnun. Et l'une des tristesses n Rachid, c'est que c'est la disparition du théâtre radiophonique. Donc, de 2008, mi iruḥ ɣur-s, il voulait vraiment, yenna-k yettas-d ɣur-i Saɛid, yenna-d nettemlili, ad nuɣal, ad nawi ticeqqufin nniḍen. Mi d-yuɣal yexdem des émissions, Lkar n Tizi n Tlata, mi d-yuɣal les années 70 deg Fransa, yexdem nnuba-nni Ṣbaḥ Lxir, netta d Muḥemmed Ben Muḥemmed, par alternance. Donc, aṭas n tedwilin yewwi-d tamusni i sɛan akken Iṛumyen deg ṛṛadyuyat, les émissions de jeux, de société, ad teffɣeḍ ar berra, ad tenregistriḍ, mačči kan zdaxel ad theddreḍ kan. Netta Racid, asmi d-kecmen ilemẓiyen-nni en 89, yenna-k wigi ɣran, yenna-k ẓran d acu, yenna-k ḍeggreɣ des documents, d-yejbed tout de suite, yexdem lḥaǧa. Ttawin-d, ttenregistrin deg berra, akkit yettkel tella la relève. 82, asmi i t-staxren, manière, yeɛni, vraiment irrespectueuse. Ṣubben-d, ncallah, Gestapo, rfed lqecc-ik, ruḥ ad truḥeḍ. Dinna ad teẓreḍ kan dat uxxam i tt-ixedmen. Parce que Rachid, il a, même akken i yexdem deg la chaîne 1. Tamam? Tinna n Kamal, isem-is akken i d-yenna, mačči Kamal Ḥmadi, isem-is n Sliman Ɛazem, ha? Donc, Sliman Ɛazem akken i s-xedmen akken ur d-yettɛedday ara. Donc, la même chose, c'est pas, c'est l'huissier de justice, c'est le directeur, zélé, iɛuss kter n wiyaḍ, ama kter uɛessas. Donc, Rachid, netta, ma bɣa ad tenɣeḍ Meẓyan Racid, wexxer-it-id f ṛṛadyu. C'était son aquarium. Donc, ikemmel akka deg la chaîne 2, almi d-yuɣal, asmi d-yuɣal en 89, c'est là où ssneɣ akka cwiya fell-as, tettɣenni Faḍma Sumer, mais yal tikkelt ara d-nawi ar studio, d-nawi studio, les flasques-nni, tenna-k ad teldiḍ parole, Mḥemmed Yeɛla. Après, ssiwleɣ. D kečč? Ur tezmireḍ ara ad tesɛeddiḍ lḥaǧa deg la chaîne 2 iman, ulac isem n Meẓyan Racid. Tellement, 1000 chansons, vraiment, 100 pièces de théâtre, vraiment. Plus les portraits, les années 90, yexdem i Sliman Ɛazem pour la MTV, yexdem ɣef Sami Lǧazayri. Sami Lǧazayri, j'ai blâmé Rachid, vraiment. Parce que asmi walaɣ reportage-nni, nniɣ-as ma yella yiwen yezmer ad d-ihder ɣef Sami Lǧazayri, d keččini. Nniɣ-as ulac-ik zdaxel. Et tu étais réalisateur. C'est pas normal. Kečč i t-id-yewwin ar ccna, txedmeḍ-as les très beaux textes, txedmeḍ yid-s, teẓriḍ amek ixeddem, ur d-tehdireḍ ara. Acu keččini d amezruy. Donc, yexdem f Yusef Abǧawi, yexdem une vingtaine de portraits, yexdem des émissions de jeu à la télé. Et ben, l'émission yexdem yiwet akken s ddarǧa Fekkeṛ Terbeḥ. Ini-asen ur ẓriɣ ara belli c'est un enregistrement. Ncallah, ass n mars 90. Ini-ak ruḥ-d, ini-ak nesɛa quelque chose, nruḥ ar Sidi Ferreǧ. Deg yiḍ, tecfam-as ad ḍerrem ṭan akken. Ruḥeɣ, nekk zdat n ṛṛadyu, xedmeɣ akka, yeqqers-iyi, leḥqeɣ trottoir, yeqqers-iyi usebbaḍ-iw. Mi newweḍ ar numéro 0, d'ailleurs, yeffer-it, c'est parce que la télé tefka numéro 0, après numéro 1, dinna diffusion, ok. Yefka-yi-d, wwḍeɣ ɣer dinna, mi d-iḍegger l'uniforme, xeẓren-as l'uniforme la douane, officiel la douane, tamam. Netta ziɣen il a adapté Monopoly, un truc comme ça, yewwi-d Nordine Saɛad, win ixeddmen la sportive, comme un animateur, nekk keččini, tu joues comme douanier. Win ixesren le jeu-agi, tu, xmas punition, tamam? Ur ẓriɣ d acu-t le jeu-nni. Ur ẓriɣ d acu, yenna-k xaṭi, yenna-k ad tdebbreḍ iman-ik, yenna-k ẓriɣ, yenna-k à la dernière minute. Ruḥeɣ lsiɣ l'uniforme di la douane, tamam? Donc, asebbaḍ yeqqers. Alors, difficilement, et donc, et après, win ixesren akkenni, nniɣ-as ihi ad tceḍḥeḍ pendant 30 secondes. Donc, yecḍeḥ, après ṭṭfen-t-id, après xedmen-t winna ccɣel générique, la bande-annonce-nni. Après, un journaliste, je fais l'expression, yeɛni, c'est, voilà, la télévision algérienne, tuɣal txeddem des émissions, Fekkeṛ Tecḍeḥ. Donc, mačči terbeḥ. Donc, il a touché à tout, Meẓyan Racid. Mais c'est un homme ur ihedder ara ɣef yiman-is, yeḥmil ara. C'est un bonhomme, yexdem leḥwayeǧ seg wul-is, iḥemmel taqbaylit. Et le succès de quelqu'un, c'est un citadin, ilul Alger, yexdem akk annect-agi teqbaylit, annect-agi ilaq ad ɣ-d-ifk tikta ad nxemmem, ama deg ttrebga, deg warraw, neɣ deg warraw-nneɣ, neɣ deg winnat akk, belli c'est une question de volonté daɣen, parce que il a eu le talent, qui De Gaulle, il a eu le temps, le don et l'occasion. Win yesɛan tiḥerci kan bla tagnit, tiḥerci-nni ad temmet. Tagnit bla tiḥerci ad temmet. Donc, snat-agi-nni fkant-d Meẓyan Racid. Voilà, bɣiɣ ad ɛeṭṭleɣ aṭas fell-awen, ad ǧǧeɣ akka-gini, fakeɣ par deux choses. Donc, les portraits, les archives, Meẓyan Racid était toujours un grand archiviste. Donc, on ne sait pas qu'est-ce qu'il a, ẓriɣ à peu près, yesɛa kra n leḥwayeǧ akka-gini d'une valeur inestimable, inédit n Zerruq Ɛlawa. Chanté, enregistré, kullec-ines, ur t-id-ssufɣeɣ ara. Ini-ak refdeɣ-t-id deg studio asmi yella mmi-s. Des inédits de Lɛenqa. Donc, tibratin n yimjuhad, y compris tigad iketben s teqbaylit, yeččur. Iketben s teqbaylit n yimjuhad deg wagar-asen deg idurar. Ayen as-tefkeḍ ad t-ijmeɛ. Jette jamais, donc il les classe. Et en temps opportun, yessufeɣ-it-id pour travailler. Voilà, grosso modo, yani, je sais qu'avec le débat, donc, grosso modo, ma yella win yesɛan iseqsi, tanemmirt-nwen. Et puis, merci, Rachid. Tanemmirt a Yidir. Tanemmirt-nwen akk kenwi i d-yeqqimen akka. Donc, am lɛada, win, mačči ḥaǧa d isteqsiyen kan, parce que ur ḥemmel ara infantiliser, ma win yesɛan un commentaire, yezmer ad d-yernu lḥaǧa akka d tamecṭuḥt, yettɛeṭṭil ara kan s waṭas. Donc, Malka Sirem, donc, iɛawed-as la chanson Ugadeɣ, chanson philosophique. Donc, avec les moyens n tura, parce que dagi, les enregistrements des années 70, ẓran amek, et donc, ixdem-as un clip daɣen. En tout cas, teɛǧeb-as i warraw n Rachid, i tmeṭṭut-is. Donc, ad wen-tt-id-sɛeddiɣ. Ugadeɣ kečč d-yeḍsan, ugadeɣ iḥaz imensi-s, ugadeɣ lmal iksan, ugadeɣ ad yenher bab-is, ugadeɣ aman yeṣfan ad luɣen mi ara yesred udem-is. Ugadeɣ ad agadeɣ, ugadeɣ ad agadeɣ. Ugadeɣ ula d yiɣwis, ugadeɣ afus ad yeddem, ugadeɣ lebɣi ad yesderwis, ugadeɣ amud ad nellem, ugadeɣ lḥeqq iswi-s, tamusni ad d-taǧu ilem. Ugadeɣ ad agadeɣ, ugadeɣ ad agadeɣ. Ugadeɣ ula d ittḥaz, ugadeɣ lǧerḥ ad yendef, Ugadeɣ fad ad illaẓ, ugadeɣ ungif ad yecɛef. Ugadeɣ a s-inin argaz, d win mi yerreẓ uɣaref. Ugadeɣ ad agadeɣ, ugadeɣ ad agadeɣ. Ugadeɣ kečč d-yeḍsan, ugadeɣ iḥaz imensi-s, ugadeɣ lmal yeksan, ugadeɣ ad yenher bab-is, ugadeɣ aman yeṣfan ad luɣen mi ara yessared udem-is. Ugadeɣ ad agadeɣ, ugadeɣ ad agadeɣ. Bon, Malik, Rachid, waqila, kif kif, akka. Arwaz-it mliḥ. Yasin Malik, ma yebɣa ad d-ikumanti cwiya tizlit-agi, ma ulac yebɣa ad t-id-yernu ɣef Meẓyan Racid, tizlit-agi. Tizlit-agi, akken d-nniɣ tazwara, wellah ma ssneɣ, ur ssineɣ ara uqbel ay d-yini Yidir fell-as, neɣ tawacult-is, ad bdun ad ẓren ma yella wi zemren ad tt-iɛiwed, xaṭer akken i yella usekles-ines neɣ l'enregistrement dans le passé des années 70, tgerrez, telha, d acu les moyens n l'époque-nni ur d-ban ara aṭas am tura, la technologie nesɛa ass-agi temxalaf ɣef wayen i yellan zik. Mais tgerrez, telha, d acu akka, les paroles à cause de les moyens n yimir ur d-ttban ara mliḥ mliḥ, mais le texte-ines neɣ igerrez aṭas aṭas. Alors mi sliɣ, nniɣ-as wagi d agerruj yettwafren, am netta d'ailleurs, netta d agerruj yettwafren ula d netta, xaṭer akka d-nniɣ seg lina, xulṭeɣ-t, je le croisé. Donc ad d-ikcem, nekk ad ffɣeɣ, neɣ ad iyi-d-yaf dinna, xeddmeɣ, umbeɛd netta ad yexdem l'émission-ines. Mais ur t-ssineɣ ara en personne akken iwata lḥal. Saḥit, azul, il était respectueux, il était ponctuel, akken d-nniɣ, organisé, ixeddem bien. Mais je l'ai fréquenté quelques années à la radio, armi d-ruḥeɣ dagi ar Canada. Sinon, tizlit-agi, akka s-d-teslam, ɛawdeɣ-tt en respectant le style-ines, même le beat, on appelle ça le beat, neɣ la cadence du rythme, ṭṭfeɣ ayen i yexdem netta. Xedmeɣ-tt avec les instruments n wass-agi, et puis j'ai essayé de respecter le texte au maximum, akken daɣen la musique-ines neɣ lḥen-ines. Et puis j'ai fait mon possible. La vidéo-agi, le montage-agi, c'est l'intelligence artificielle, donc ruḥeɣ nudaɣ-d amek i zemreɣ ad tt-id-awiɣ ɣer teqbaylit au maximum. Yella wayen balak i ixuṣṣen, mais mačči d nekkini. Ɛerḍeɣ ad d-awiɣ akken ad tt-sqerbeɣ ɣer teqbaylit. J'espère teɛǧeb-awen, et puis voilà. Tura, ad wen-d-iniɣ kan, bac akken ur nettɛeṭṭil ara, bac akken ur nɛeggu ara, bac ad d-ɛeddin akk win yebɣan ad d-yefk asteqsi neɣ ad d-ixdem commentaire neɣ ad d-ɛeddin, ur nettɛeṭṭilet ara, d'ailleurs. Donc, am Zahir,